Ajoget kèya, deh. Olahraga, janoy. Monggo, Kak. Ya, spesial buat yang masih bersama Kak di sini. Abhâkalan polè, dâ' iyâ. È dinna' bânnya' sè abhâkalan. Oh, spesial buat yang punya tunangan. Dhâddhi parappa'na ngabhungana. Mandhâr dhuli, yâ. Amin. Atè cè' sennengnga lambâ' ghi' pacara, mangkèn bulâ dhâddhi lakèna. Moghâ sè kobâsa bisa mategga'a, dhu sampè' dâpa' akad nikah. Bânnè coma sampè' nikah, moghâ bisa saomorra apolonga salanjhângnga. Bhunga sossa jhâ' apèsa. Fahmi Production. Ya, selamat. Selamat datang. Dâmma Dek Aisyah. Mantan bini dâmma, Bos. Abhârengnga poko' neng-enneng jhâ' atèngghâ'ân, moghâ langgeng trèsna nèka tadâ' cobâ. Alhamdulillah, olè bhândhika. Terima kasih, Bos. Mudah-mudahan rezekinya tambah lancar ya. Bân usahana mandhâr sukses ya. Amin, Allahumma amin. Dinah ta' osa toron, Bos. Ta' osa nyawèr. Dek Aisyah. Sè pentèng mantanna ongghâ. Mator sakalangkong. Dek Aisyah bâdâ, Bos. Oh, lesso. Senneng abhârengnga. Asik. Terima kasih, Mas, ya. Terima kasih. Semoga rezeki ganti yang lebih banyak lagi. Amin. Oke, terima kasih. Lanjut ya, Raden.